kumet amin a pagragsakan. Ngimanya insuban mo, sinagtamla ang puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karing kaniyang ukat tinalikudan, martir a puso na ikala. Anya pa'y ti serserbina, nasampi alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulagken ka. Di taden na, awan nagbasula, ta inaramid kumet amin a pagragsakan. Ngemanya insuban mo, sinagtamlaeng to'y puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karing kaniya ka tinalikudan, martir a puso na ikala. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulagken ka. Dita den na, awan nagbasulan. Nang waswas tiyan ni ayat, nang keltay kadagiti arapaan. Nagbasula, kainaramid kumet amin a pagragsakan. Ngemanya insuban mo, sinagkamlaeng to'y puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karing kaniya ka tinalikudan, martir a puso na ikala. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan ammo, anak ka basulagken ka. Sulat ta
Den na awan nagbasula. Sikat ng perdi ng waswas tiyan ni ayat ng kaltay kadagiti arapap. Dita den na
man asinaktan usok agumaw gawawa tapamatek mo ayat ko naulpi kauna ayat ko apaya alinipat mo to'y ayat tay dinapnuan nadarisay natanok nga ayat ko tay tured mo man asinaktan usok agumaw gawawa tapamatek mo ayat ko naulpi kauna ayat ko apaya sawe man di nagpasulang awan metitiam mo panagkurangan apaya nga ikalang na apay apaya apay apaya ngayon ka lang na biyag ko ayat ko apaya alinipat mo to'y ayat ay dinapnuan nadarisay natanok nga ayat ko tay tured mo man asinaktan usok agumaw gawawa tapamatek mo ayat ko naulpi kauna ayat ko apaya sawe man di nagpasulang awan metitiam mo anak kurangan
pasakta. Adda kadi karbengak manglapet ita paggugustuhan nawaya ka nupakaragsakan ngem ditulag di mukat lipate tila ilaw dawat ko di nagtuko mapagpakitaan ragsak iyo akasan itan tam masugat to'y kaunggan. Dinang kadin ay ayaten unuadan sa bali anang itaklinang itarik na binakad unay pasaktan adda kadi karbengak manglapet ita paggugustuhan nawaya ka nupakaragsakan ngem ditulag di mukat lipate tila ilaw dawat ko di nagtuko mapagpakitaan ragsak iyo akasan itan ta masugat to'y kaunggan ragsak iyo akasan itan ta masugat to'y kaunggan. Inulilam to'y puso, pinanawa magtutuo. Anya na nagsakit, anya kitlin naguto. Inururay kabiyag ko, inabayag ka nito. Ngemawan di kan makita nga agsubli to'y arpad ko. Sinugat mo daytoy puso nga agayat ken ka nang namnama nagururay ken ka naulilan di ayata sinangalta gaputi adayom ditoy tenda adda kadin
isuti sinurot mo saan ket di atay siya. Naunday a panawen anagsangsang ita, nagrigat ngay liliwag panang asakit mo kaniya. Iti kaawan mo awan ser biday to'y biyag, ginugor ko't oras anaginom iti ara. Tanong mabarte ka sikat ay malipata, ngem no mausawa na sika manentay awagak. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama, tapakaragsak ka unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin pa ay ko ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Iti kaawan mo awan ser biday to'y biyag, ginugor ko't oras anaginom iti ara. Tanong mabarte ka sikat ay malipata, ngem no mausawa na sika manentay awagak. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama, tapakaragsak kam unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin pa ay ko ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama, tapakaragsak kam unay no masakta na. Di mo pinanunot tuin pa ay ko ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Di mo pinanunot tuin pa ay ko ngayat din sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Apay nga ta ti lalaki no kas asawa na, nakasamsam it panagayat ken pamateg na, kanayon
kakrik na kenrupa na Hinapay kayat mayada yuken bakit na No naglabas manunatawen pa nagganada Nilalaki kasla isuntay mauma Aglalo no malukoy tunti barkada na Agsapul kun sa bali, babae apagragsakan na Agsipot-sipot ka, tuwag babae ka Ni bakit mo, palpali iwen na ka Agsipot-sipot ka, manunurumwar ka Ni bakit mo, baka surutin na ka Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka narigaten manong baka day tapupam ket putden na Tita when na nalablabesen ngem 40 Itirik na agsublit ka banwagan na Agsapulin babae akalaslas bangan na Sa bali aputahe itikon kunana No nagsasarap dan iti barkada na At daladatay babae ti tungtungan da Kantsawan datay kadwada ngawan aramid na Kapoy kanot lalaki nga awan ti chicks na Agsipot-sipot ka, luwag babae ka Ni bakit mo palpali iwen na ka Agsipot-sipot ka, manunurumwar ka Ni bakit mo baka surutin na ka Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka narigaten manong baka day takupam ket putden na Agsipot-sipot ka, nuwag babae ka Ni bakit mo palpali iwen na ka Agsipot-sipot ka, manunurumwar ka Ni bakit mo baka surutin na ka Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka narigaten manong baka day takupam ket putden na Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka narigaten manong baka day takupam ket putden na
siya ang lakuman. Taawan ngamin, ilog, tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paikit din, ag-expartay SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparik na.
agikog tita